Nĩna wĩkwatyo kana mũthenya waku wende kwĩthĩwa wĩ wa kwaĩla. Nĩna ũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na ũmũnthĩ nĩ wa kwambĩlĩlya matukũ nĩ 18 mwainĩ wa 8 na mwaka nĩ wa 2025, nĩ saa 7 sya mũthenya. Mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Kibwezi West, Mwengi Mutuse, nĩwamatũla mũtĩ atongoi ma ngalĩko ya ũlei na ala methĩĩtwe maikosoa ũtongoi wa President William Ruto, o ũndũ ũmwe na kũvũthĩĩsya matambya ma President na anyanya make kũendeea ũtwaĩĩsya ndambũka isionĩ kĩvathũkany'o sya kũsangĩthya ilovia sya kũmokĩlya ene nthĩ mokwati wa nthĩ. Aineenea kĩsionĩ kya Mwanyanĩ, wodinĩ ya Emali, Mulala, Makueni, kavindanĩ ka kũnyaĩĩkya ilovia sya kwĩyendeesya kĩũkwati kwĩ atwai ma bodaboda, Mutuse nĩwamenda ala meũvũthĩĩsya ĩtambya ya President William Ruto maumĩle na kũmatetheesya ene nthĩ kũtwaĩĩsya ũteti wa maendeeo, ĩndĩ ti wa numano. Leo hapa tunapeana 1.5 million ya bodaboda. Wewe leta yako milioni 2 tukutambue. Ama namna gani? Sisi, William Ruto ametupatia barabara ya kutoka Emali kwenda Ukia, 1.2 billion. Kama unataka hawa watu waambie ati Ruto ni mbaya, wewe kuja utujengee kutoka Matiliku mpaka huko kwingine, ndio tujue pia wewe. Tushindane. Nataka wanasiasa wa Kenya, wakati wa kushindana na matusi, wakati wa kushindana na ukabila umepitwa na wakati. Sasa tunataka tushindane na vitendo, maendeleo na kusaidia mwananchi. Ukitushinda kusaidia mwananchi, kama sisi tumechangia bodaboda wa Kibwezi 8 million, we kuja wachangie 13 million, we kuja wachangie 20 million. Tutainua mikono tuseme wewe umetushinda. Ama namna gani? Lakini mambo ya chuki, kutuambia ati sijui story ya one term, sijui nini, hiyo hakuna mtu itasaidia. Hiyo hakuna chakula italetea mtu kwa meza. Tuko pamoja ama hatuko pamoja? Askofu mũnene wa kanisa wa ABC, Ndakĩtalĩ Timothy Ndambuki, nĩwamĩtũla mũtĩ silikalĩ kwa kũtũla nthĩnĩ wa ũkwata mbau ekali ma ndũanĩ kwongeleela lato nthĩnĩ wa maũtandĩthya moo. Bishop nĩwaelesya kana Ũkamba, kana ĩlembeta ya Ũkamba yĩ na ũthwii mwingĩ, na kwoou silikalĩ syelĩ nĩsyaĩlĩte kwĩkĩa mĩvango ya kũmatetheesya ekali aa nĩ kana matetheke mbeange. Ĩngĩ nĩwendaa silikalĩ nene yathũkye ilovia sya kwĩana kana kwĩ silikalĩ sya kaũnti nĩ kana ene nthĩ maendee kũtetheka. Nje ya kwamba Ukambani ni njaa, ni mwolyo, ni sijui umaskini ambao haupo. Na nafikiri hiyo ndio sababu hata wanasiasa wetu walisahau na kutengeneza policies na kuangalia economy yetu ile ndogo tuko nayo, wakaijenga. Kwa sababu hata mbuzi kama hao unasema hapa, kuna sehemu zingine sasa watu wamebadilisha mbuzi. Yeah? Nilikuwa naongea na rafiki mwingine wangu huko Ikula. How can we talk to the community ili waweze kuinua hiyo grade ya hii mbuzi, waweze kuifanya iwe zaidi ya wakala? Sisi tunalia mbuzi wa wakala kule, lakini hii yetu ni kwa nini tusichukue hii ya wakala na ingine yetu ilete breed ingine higher than hizo zingine mbili? Ni kwa nini saa ingine na blame uongozi wetu? Kwa sababu it was devolved iweze kufikia mwananchi with services, with good policies, ili tuweze kujimudu kimaisha na tuweze kuangalia na kuidentify rasilimali zetu zile tuko nazo za kutusaidia. Na kumbe akili zao ndizo zimetekwa nyara. Tũisonga na mbee, mũnini wa ngavana kaũndĩnĩ ya Masakũ Francis Mwangangi Kilonzo nĩwendie silikalĩ ya Kenya Kwanza kũĩkĩĩthya mĩvea ĩla yaĩlĩte kwĩtha yĩ ungu wa silikalĩ sya mũtiũũko nĩyatwaĩĩw'a kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte kwa kũnengwa ilovia mbĩanu no kana mwene nthĩ aunĩke na maendeeo isionĩ sya ndũanĩ. Aineenea ĩkanisanĩ ya Salvation Army ya Kĩthimanĩ Yatta, Mwangangi nũtũlile mũtĩ silikalĩ kwa kwĩtha na mũvango wa kũaa silikalĩ sya mũtiũũko, aimwenda mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga na President William Ruto ala meũthũkũma kwa vamwe oyu maĩkĩĩthye nĩmaaĩlya silikalĩ sya mũtiũũko kwa kũsyongela ilovia ila inyaĩĩkaw'a kwondũ wa maendeeo. Nimeona tumemaliza devolution conference. Kongamano la ugatuzi kule kaunti ya Homa Bay. Na pale kuna mambo mawili ilitokea pale. Jambo la kwanza, aliyekuwa kiongozi wetu na akatutoroka akaingia kwa serikali, Raila Odinga, aliongea mambo mazuri pale. Akasema, "Let's implement fully devolution in Kenya." We support that because that is a way to faster transformation of this country. Lakini amuombe Kenya Kwanza, waambie Kenya Kwanza, kwa sababu Kenya Kwanza ndio inaua ugatuzi Kenya. Mahali ameenda, awaambie ya kwamba mashirika yale yanafanya yale majukumu inapaswa kuwa imeenda kaunti zetu. Iende. We don't need to have AFC, Agricultural Finance Corporation, kule Nairobi. Kilimo ni devolved. Hiyo inapaswa kuwa shirika ya counties. Maneno ya SHA, SHI, hiyo yote haipaswi kuwa kwa serikali kuu. Health is devolved. Hiyo ni maneno inapaswa kuja huku. Na ikikuja, ile rais amesema ya kwamba mashirika yote 14 hivi karibuni itakuja counties. Sisi tunasema ni sawa, lakini pia fedha iambatane na hayo majukumu. Tusiseme tunapeleka the 14 functions and then the resources, which is specifically money, inakaa kule Nairobi. Tunataka all the development agencies zote, yale mashirika yote, the functions that are being currently held by the national government, zikuje zote mashinani, ndio magavana wetu waweze kufanya maendeleo kwa watu wetu. Tusiwe tunasema kule, wananchi wanasikia tumesema, lakini the actualization inakaa kule. Sasa, I wish even the agencies zile zinafanya zile, KeRRA, Kenya Rural Roads Authority, Kenya Urban Roads, mashirika hayo yote yakuje kwa county na fedha yake, ndio tuweze kufanyia watu wetu maendeleo. And if we devolve fully what is supposed to be devolved, wananchi wa Kenya, wananchi wa Machakos, wa everywhere, wataona maendeleo in a very faster way. Na hiyo itakuwa ni jambo la maana, kwa sababu tumezungumza, tumekaa na rais wetu wa Jamhuri ya Kenya mara mingi, na kila mara anasema inaenda, na tunakuja huku tunangojea haikuji. Saa hii amesema inakuja, Raila anasema ikuje, na wao wanafanya kazi pamoja. So hiyo hakikisha imetendeka. Tũisonga na mbee, mũtai wa maũndũ ma kĩũteti ovisinĩ wa President Karisa Nzai nĩwakũlya atongoi kũthũkũma vandũ kana ũndũ waĩlĩte nthĩnĩ wa kwĩanĩsya agenda sya silikalĩ vandũ va kwĩyendeesya mo ene. Aineenea kauntinĩ ya Mombasa, Nzai nĩwasya ũndũ wa ũsengy'o mũno kwona atongoi nĩmo movũthĩĩsya maendeeo ndũanĩ kwa kũnenga mawendi moo mwanya wa mbee. Kĩĩ kĩyũkaa mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa President William Ruto kũkemea ambunge mũno nũndũ wa kwosa ĩvaki kwĩ mwene nthĩ mbee wa kũthũkũma wĩa ũla woo. Praise the Lord. The access of the kingdom desire. Hautaweza kuingiza matamanio ya Mungu. I have gone in so many difficulties in life. Nimepitia changamoto nyingi sana kwa maisha. Ni jambo la muhimu kwamba wakati serikali inasonga mbele, sote wakati huu kama viongozi tuliopewa majukumu na wananchi, ni vizuri tuweze kuunga mkono. Rais akiwa anaenda mbele, nawaomba wajumbe, nawaomba wajumbe kwa unyenyekevu, tusonge mbele, tusonge mbele pamoja, tuhakikishe kwamba tunafanya Kenya yetu inakuwa katika umoja. Kitu ambacho imeletwa ili msaidie mwananchi wa kawaida, sio kiongozi fulani ahujumu leadership ya ama mpangilio ule ambao unaendelea. So ni jambo la kuwa sote tumepata nafasi, tumepata nafasi ya kuhudumu katika nyadhifa mbalimbali. Ni vizuri tulipokuwa tukisema tunataka devolution, Devolution imefika mpaka chini ya kwamba mwananchi afaidike. Then wewe ambaye unakuwa kikwazo, ndio tutakutana na wewe. Utakutana na hawa wananchi, because wananchi wameshafanya yao, wamekupa nafasi usaidie ili uonekane kwamba unaweza kuyatekeleza yale majukumu ambayo umepewa. Governor, fanya yako. Fanya competition na yule governor ambaye ako juu zaidi. Wewe ukiwa mjumbe, fanya benchmarking ya hata wajumbe wengine, uweze kuona, kwa sababu fedha unazo za kufanya yale ambayo yanatakikana. Kwa hivyo ni jukumu la kwamba viongozi sote ambao viongozi wa kanisa, viongozi wa kidini, wale viongozi wa kisiasa, sote tufanye jambo moja, tushirikiane, tuambiane, tuone yale ambayo tunaweza kwenda kuyatimiza. Kwa wakati rais amesema na wameshikana na Raila Amolo Odinga, wamesema kuna zile families ambazo zilipata mambo ya maafa, na serikali imekuja pamoja ikasema tuko tayari kwa zile families ambazo zimepata mambo haya, wataziangalia. So siasa, sijui mtu anataka, kama serikali iko tayari, sasa shida inatokezea wapi tena? Kama si uchochezi wa kisiasa na fitina. Watulie, wawe wapole. Wale ambao serikali imesema itashughulika katika njia ya sawa, waweze kupata, wasaidiwe. Ni vibaya gani vile vya kuona mtoto, mtu wa mwenzako alikuwa ameumia, leo anaweza kusaidika? Wewe unaenda kuweka siasa hapo. Wachana na hii siasa. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twamba kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. O twendee na kũtanĩa maisha ma kĩũmũnthĩ, nĩ ũseo tũlilikanae na kũmanya umo witũ, nĩ kenda tũelewe yo ithyĩ naũ, tumĩte va, na nĩ mĩtuo yĩva yaĩ na aaũmau maitũ ala meetiwe ĩvindanĩ ya navu tene. Mũndũ mũe aumasya ũĩ, nake mũoi ekaa kũoa, oae. Mũoi ndũthelaa eka, weew'ĩle, ũthelaa ta na ve nzyawa. Tene kĩthĩo kya Mũkamba kyaendie nakũ? Ũkw'a ti ũseo kũvũthĩĩsya maũndũ amwe na kwasya nĩmavĩtiwe nĩ ĩvinda. Kwa ngelekany'o, we nĩwĩsĩ andũ ma mbaĩ ĩmwe Kĩkamba mayaĩlĩte kũtwaana? We nĩwĩsĩ nĩkĩ? Ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa. Mbaĩ nĩyeethaa yĩsĩ kana ithyĩ twĩ aũme, na twĩ na mĩao ĩla yaitũ. Nĩnĩthaa na ng'ondu ya Waithu, na ngethaa ng'ondu ya Mũlĩndĩtĩ, na ngetha na ng'ondu ya Mũvu. Ĩla mũtumĩa weethaa e mũsyĩ, kĩla mũndũ w'onthe nĩwamũnengae ndaĩa. Kĩthĩo nĩ kĩndũ kya vata mũno nthĩnĩ wa mbaĩ ya Mũkamba, na nĩtwaĩlĩte kwĩtha twĩsĩ, o na ethĩwa ti kũatĩĩa. Komana na Ndakĩtalĩ Mũnyao. Nĩkilya nathia kakauko, nĩkilya nathia kakauko, nĩyĩle mũtanu kũya. Kĩlungunĩ kya kĩthĩo kya Mũkamba, kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mowau maendee maalyũkĩte na ĩvinda na nzeve. Kwĩ mowau ala maetawe nĩ mawĩthyũlũlũko, angĩ makakwatanw'a, na ve ala mũndũ ũsyawaa namo. Kweli, ve mowau matonekaa mwĩĩnĩ wa mũndũ o na mũndũ atwawa sivitalĩ. Kweli, kwĩ wau wĩtawa kũowa. Kĩlungu kya ũiiti nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnyw'a nĩ mwĩĩ kwa ĩvinda yĩasa na ũmanthĩte ũiiti na ndwaakwata? Ndũkathĩnĩke ĩngĩ. Mount Everest Nutritional Clinics nĩtũũthĩnĩkĩa mowau ta mũtambũko, ulcers, pressure, sukalĩ, mathĩna ma mbio, kũkũnwa nĩ ngoo, mathĩna ma aka kũkosa mwana, vinya wa mũndũũme kana low libido, katĩ wa mathĩna angĩ maingĩ. No ũkwatĩanĩe na matakĩtalĩ na ataalamu kwa kũthokea maovisi maitũ. Masaku nĩ kĩla mũthenya Mulu Mutisya Gardens, nyũmbanĩ ya Superstar Building. Building, ngolovanĩ ya mbee, Ilovi. No ta ũu, kĩla mũthenya lelũnĩ wa Latema Road, Lois Plaza, kũsianĩsya na Maximum Miracle Center. Meru no kĩla mũthenya Sarah Plaza, kũsianĩsya na stage nene. Wa kwambĩlĩlya, nĩtwĩthĩawa Matuu, New Thika Lodge, wa kelĩ, Tala, nĩ Nthoki House, wa katatũ, nĩ Emali Kindu Mall kwa PC, wa kana, nĩ Kibwezi PCA Hall, wa katano, nĩ Wote, Morning Glory Hotel, o ĩngĩ Thika Rwambogo Hotel, na wa katano o ũsu, nĩtwĩthĩawa Embu Morning Glory Plaza, ngolovanĩ ya mbee, vakuvĩ na vengi wa KCB, na wa thanthatũ nĩ Mombasa City Food, vakuvĩ na vengi wa KCB. Kwa maũvoo mbeange, neena na Doctor Munywa kwĩsĩla nambanĩ ii, 0710656565, kana 0733282849. Lilikana, walea kũtũmĩa lĩu waku nesa ta ndawa, ũkatũmĩa ndawa ta lĩu waku. Mount Everest Nutritional Clinics, kwa ũiiti mũseo. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya. Vaa nĩ Mũtongoi TV, na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo. President William Ruto na mũtongoi wa ODM Raila Odinga nĩmamakũnĩa mũsomo mũvyũ ayumbe na maseneta kwa kĩla ũkũweta ta matw'ĩkĩthĩtye mbunge kĩwanza kya ĩvaki kuma kwa anene silikalĩnĩ na magavana, no kana kwololosya ũthũkũmi woo yĩla meekĩa silikalĩ nene na ila sya kaũndĩ kĩthiminĩ. Ruto na Raila, ala maũngamĩa kĩkalo kya vamwe kwa ayumbe ma syama ii ilĩ kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, nĩmalũlũmĩlĩlya kana mbunge ya oyu yusĩe ũlũsani mũthei na no nginya mũtuo ũũngamw'e vate kwĩsũvana. Kĩkalo kĩĩ kĩ kya vata kũkunĩkĩla mwĩana wa wĩw'ano wa syama ii ilĩ ũla wĩna kĩtuĩ kana wĩna ituĩ 10 ũla weekĩiwe saii mwainĩ wa katatũ. The heavy agenda that we have in implementing the manifestos that we all went out to sell to the Kenyan people, which had a lot of congruence between the Azimio One Kenya Alliance and the Kenya Kwanza manifestos. There are many areas that we spoke about the same things, be it from universal health coverage to affordable housing. Your Excellency, that heavy lifting that is required for the implementation of that agenda is now easier with the broad-based government. There are certain pronouncements you have made about the parliament. Me, I assumed you were talking about lobbying. Your Excellency, lobbying is different from the one you said. Lobbying, it happens all over the world. I thought you were saying people should reduce lobbying. But you know, the people who are lobbying are from outside parliament. They are not inside. They come here, they hover around the corridors of parliament. It's an internationally accepted standard of parliamentary work, Your Excellency. Lobbying. This other one you have talked about is alien to us. There's a lot of excitement by many people who are in the political space, and they think leading the country or managing the country's affairs is a small issue. And some of the characters running up and down around, if they are given this nation to manage even for a day, the country will sink because they don't have enough wisdom and enough foresight to be able to manage the complex society that is Kenya. If you yourself being involved in construction of roads, building of schools, your hospitals, who is going to oversight you? Who is oversighting you? So, Mr. President, I hold very clearly that these MPs know that they should not have any business in trying to implement projects in their constituency. Bwana Majority Leader, you talked of, you did not talk of extortion, you talked of lobbying. Lobbying is okay, but lobbying is a different thing from extortion. From extortion. But you have a member, every committee has got a member who is in the, how do you call him? Welfare bunge is giving a very, very image of parliament. I know many people have vilified the Honorable Raila Odinga and the ODM party for the decision they took to stand for Kenya when there was need to do so. Now let me ask you, friends, you know, we are all friends here. Yeah, we are one team, or so I guess. This fellow who is called chairman of welfare in committees, what is their job? What is their job? Extortion, that's it. And that is what Prime Minister is saying. Do you, for example, know that a few members of your committee collected 10 million shillings so that you could pass that law on anti-money laundering? Did you get the money? So, going forward, si tunataka tukubaliane? Si we are one team? Yes, there are people who are destroying the credibility of parliament. And they are collecting money in the name of parliament. And some of the time, or most of the time, that money never gets to parliament, it gets to a few people. We are not going to shame them. We are going to arrest them. Tũisonga na mbee, ũtalo mũnene wa ene nthĩ ma isio syĩ kĩvathũkany'o kuma kĩĩmanĩ kya Ngelani nĩmaendee na kũkaya mũno na kwĩkala na wia mũnene kwa kũvithũkĩwa nĩ mbiti ng'endu ila siũtembea nginya masaanĩ ma mũthenya na ona kũvithũkĩa indo syoo iteũkĩa andũ. Kwĩanana na mwene kĩvĩla wa Ngelani nĩ kana methĩĩtwe mathĩnanĩtye na mbiti isu kwa ĩvinda yĩasa na nĩmaendee na kũseng'a nĩkĩ mũvea wa ũsũvĩa nyamũ ũtekwenda kũveta mbiti katĩkatĩ wa ene nthĩ. Ũu wĩũka ĩvindanĩ yĩla thĩna wa mbiti ũendee na kũnyamaasya ene nthĩ isionĩ syĩ kĩvathũkany'o sya Kalama, Ngelani, Mavoko katĩ wa ingĩ. Mũno nĩneenea ngewa ya issue ya mbiti. Tondũ twĩthĩĩtwe tũiweta syĩndũ syũya ngitĩ ikaitũĩa malondu na mbũi, yu mbiti laundi ũũ nĩsyookie ĩngĩ na isyokie na rate yĩ ĩũlũ nũndũ syamba ikamba mũthenya, na nĩ ĩla breed nzaũ, breed ndũlu, breed ĩna ngũlũ na ũng'endu mwingĩ. Yemeie vaa ĩtheo kwa mũtũi wakwa Sila, yaemea vu kĩtũũnĩ mũingo, yaĩ yambĩĩa ũya, na ĩkeyamba 6:30 kũkye, ĩkasyoka ĩkamba saa 1. Ithyĩ ta ene nthĩ na andũ ma soko, twĩkũlya tĩvetewe syĩndũ ii nũndũ andũ meinũka tene, na yu ta twĩsĩ syana nivingĩte sukulu nĩ mũisyo. Na nĩtweew'a mbiti na nĩtwoonie yakua kana yaya, kwoou tĩienda tĩĩsa ũvikanĩsya vu, nũndũ ĩ asara already nĩyĩĩte kwa vaa Sinai, nĩyĩĩte ngitĩ kwa mũtũa, ĩkaya kũu kwa Mbitwesi, na ĩkoka vaa kwakwa ĩkatinda ĩtũsumbũĩte. Kwoou twĩkũlya KWS vatonyeka tũvetee i mbiti ithi, na mbiti ii ti ila syuma kũasa, ii ta mũnetĩile vaa Kaloleni, nũndũ nionekaga soko kwa mũtũle. Kwoou tĩũkũlya mũtũvetee, nĩkwĩtha nĩ mũisyo.